Ko te kaiwaiata nei a Kings tētahi o ngā manu tīoriori i te kōpae waiata hou e kīia nei ko Anthems, he kohinga o ngā waiata rongonui o Aotearoa e waiatahia ana anō ki te reo Māori. Hei tā te rangahau a Te Ōkiwa McLean ahakoa te uaua o te whakamāori i ngā kupu o tāna waiata, i tutuki tonu. He waiata kua hau ōna rongo. Engari he tuatahitanga i te reo rangatira. Kia tau te mauri, mahi a te mahi, a te taiohi. Feels like a dream come true and to have it be in my native tongue. Can't top it man. Hei whakanui i te wiki o te reo Māori he mea whakaputa e Te Māngai Pāho he kōpae puoro ko Waiata Anthems te īngoa. Kua whakatōpūngia ngā kaiwaiata pēnei me Kings ki te whakamāori i ā rātou tino waiata. Hei tā Kings he wheako tēnei nō hea e warewaretia. I think a part of me I was able to connect deeper than the lyrics, I got to kind of connect with with my own you know, mana or, or whatever you want to call it. Um, and it was a great feeling, man. It was cool. I got to shout out to uh, Hinewehi and uh, Te Korou for the patience that they, that they uh, gave me. Nā te mātanga reo nā Te Korou Whangataua te waiata i whakamāori. He mea whakamāori te wairua i tēnā o te rerenga Pākehā. Tōna tikanga mā Tīmoti e whakamāori. Engari kāre hoki a koroua e mōhio he aha te Snapchat, he aha te Insta famous, he aha hoki ēnei mea katoa. Nā reira, koinā au i whai wāhi atu ai ki te kaupapa nei, te wāhi ki a 660, Stan Walker, me ētahi atu e whai nei kia eke te kōrero a taku tuahine a Hunurewe e mea ana, whaka. Kūngia te reo Māori. I rā kē te nui o ngā papatoiaketanga inā rā me hāngai ngā whakamāori ki te roa o ngā whakapākehā, otirā he waihanga kīwaha te hua i puta. I kīwaha hou ki a koutou e te iwi e mātakitaki mai nei, koina te pakō, koina te pakō, ā, kīwaha nā ngā rangatahi e mea nei kātahi nei te mea hirahira ko tēnā. Tētahi atu, te karekau o Tereiki, karekau o Tereiki, tohu ana ki te tangata whakapehapeha pea, e tama, kāre koe i te mōhio. Whakahāngaihia te reo Māori ki ā tātou rangatahi. Ka kore ana e hoa, ka kore e hiahiatia te reo Māori. Hei āpiti atu nā te tūāoma nei kua whakaaweawetia a Kings ki te ako i tōna arero tīpuna. It's more of a matter of I think when I commit to doing it I want to do it properly and I want to do it with the right people and it'll, and it'll, there'll be time bro. Kei ngā pae papori o Spotify me iTunes te waiata nei, otirā te kōpae e iri ana, heke ana te kōrero whakakūngia te reo Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.